Jotono sari kaham. Tini Omorpur Ompi Malbasa kendroni bisingo chini borom gwnangjwk Madam Patal Kanya Jamatia je aro thangwi aroni Anganwadi school o je visit khlaimani. Bono twiwi TTAADC ni CM Purno Chandra Jamatia je kok silchamung rimani, bono clarification khainani bagwi ang norokni bwskango ma phaikha. Number one, chwng nukha chini Madam Patal Kanya Jamatia ni English statement no khoroksa TTAADC ni CM bo kaham khe bujiwi manliya. Number two, bo saka ADC sorkarni under o Anganwadi school control khaijakya hinwi. Madam PK khe bophuru ADC sorkarni under o control khaijak hinwi saka ba. Aroni school wngkha TTAADC area ni under o. ADC sorkar phaimani yagulo aroni school 7 month stop eba bondo khaiwi tonijakkha. Abono subai saka hwnkhe Tipra Motha sorkaro phaimani yagulo aroni je school abo 7 mas bondo khaiwi tonijakkha. Bahai khe bondo khai tonijakkha tei tamoni bagwi bondo khai tonijakkha, aroni je local teachers tongnai tei aroni je public tongnai, local public tongnai, borokni khuktwi norok srai srai video ni bisingtwi nai mano. Phiyaba TTAADC ni khoroksa CM bo chini Madam Patal Kanya Jamatia ni English statement no kaham khe bujiyawi ulta public no bibranti khainani bagwi, misguide khainani bagwi chini madam ni statement no kok silchamung riwi bo je bini Facebook page o je swimani abono belai khe chwng tei ani sak baithang ang belai khe selengma singcha yapharo. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe TTAADC sorkarni under o aroni school khopjago, Anganwadi school. Phiyaba aroni local je public tongnai, borokni khuktwi koktwma manmani bisingtwi se madam ni o statement chwng nugo. Tei madam o statement aroni khukpang manwi se o statement Facebook o post khlai. Phiyaba abono English no kaham khe bujiyawi TTAADC ni CM bo je kaisa je selengma singcha je bibranti khaimani, abono ang sak baithang abono condemn khaio. Tei aroni public je local public tongnai, local teacher tongnai, borok je kok silchamung rimani, aroni Tipra Mothani gunda giri rok Tipra Motha sorkaro phaimani yagulo abono stop khai tonikha. A kok rok norok video ni bisingtwi srai srai khe nai mano. Hambai. Tani bondo. College bwkhang thampa songthani. Tani bondo. Borok chabi roya, school. Seba? Seba chabi roya? Motha song chabi roya. Tangwi? Borok ni swkang oro omo borok mamani tongo to master. Hwnkhe boni hai chwngno interview rwui ma phila ha. Hwnkhe chwng interview rwui ang ma ha. Ang mamani pore hwnkhe borok ano joto khulok rwya, tala rwi rwlai ha. Hwnkhe ang aphuru simi school ma khulok. Koi mas wngkha school ma khulokya? Omo ang October mas se last ni simi ma o, ang je mamani simi ma khulokya. Okay. October 27 tarik ni simi ang join ma khaimani, ang join ma khai phaiya. Aphuru ang office o thangwi saila ha. Aphuru borok ano chabi rwya, school khulok rwya. Okay. Aphuru ni simi ta ma khulok laiya kho. Bera ko chwng nainai, 7 mas romwi school bon. Hai ble, tani bagwi? Borok omo ano master rwya hinwi hino. Borok ni no borok rwnai hino. Motha song. Ani bagwi rw. Motha song bon khai tongo. Motha song bon khai. Hwnkhe tamo sabi loss wng tongkha, or chwrai tongnai loss wng tongkha, o amchaini borok rokni loss wng tongkha. Omono chwng dakti dakti nainai. Hwnkhe tamo nirok khorok bwswk phai tini oro? Nok kwnwi ni, oroni samung khainai rwjaknai na? Daiti daiti omo khulukjakna nangnai, tei chwng bono chwng kuchugo jephan nangmani tei chwng samung tangnai nai. Tei nirok waisa phan sidi omo sas ma khaya kho? Duty sas ma khaya kho? Hwnkhe chwrai rok khe ma phaliya. Hwnkhe chwrai rok bonsi tong tong ha. Je mamani se madam, miss ma khuluk ya kho. Miss ma khuluk ya kho. Jokhon te bo master ma khe miss ma khuluk phaliya. Aswk walai bulai khe chwng bo khailiya. Ani aswk walai bulai khairo. Para rogo aswk laiya, salaiya mano twi. Salaiya tei khe bulai toklai si mangnai jang khe tani. Salaiya ni naiya, walai bulai ni si naiya. Walai bulai. Okay, chwng nailaiya na akon. Akhai phadi borok belai khe khairokma singsa, ta hwnai. Nirokno, nirok diary khlai di, jephru phru phano sal brungno, nirokni samung humung rokno. Nirok oro ni tang phwrwngnai wngwi phano ma phwrwngya kho. Aphano daiti ma phwrwng manthung.